Keerella keeshshitini ayirraddu Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaanonna daa''ataano, tini Sidaamu Miidiyu Neetworke widoo qinaabbe baara widinni ki'newa shiqqanno pirogiraameeti. Techono ani Tseggaye Saamueelihunna kalaa Baraasi Kumaalohu Sidaami giddo yannate hajo aana shiima yanna ledo'ne sayisate shinqoommo. Pirogiraameke goofimarchi geeshsha ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyinsanni. Tenne pirogiraame tekniketenni kalaa Saamueel Sukkaarehu kaa'lanninke ledonke no. Kalaa Bare, hawalle keere xaandoommo, shiima yanna taxxinoommo pirogiraame loonsummo ikkina hanni Sidaami daga keere haadheenna techo hasaawinke widira hinge ha'neemmo. Maahoyye, galateemmo Tsagishi, wo'manka daatanonkenna harunsanonke hawalle keeru keeshshitini yeemmo. Shiima yanna taxxine ka'neentinni qolle hingoommona yawo aantete togo diba'neemmona mule mule xaandeemmo yeemmo, galateemmo. Ishi, yaw anfummonte gede Sidaami giddono ikko gobbate deerrinni hattono kalqete deerrinni loworichi ikkanna harunsinanni dangoommo techo geeshsha. Pirogiraame nafu loosa hoongummoro badheenni xaandaa Sidaami giddo ikkaare harunsinanni, tini ikkitu danchate, tini teenni woyyaabbeemmero yinanni badheenni hasaambanniiti keeshshinoommohuna teo yaw umo hinge pirogiraamenke kuyi ka'a togoonni loonseemmota qaagiissatenna harancho yanna Sidaamu mittimmanna tini mittimma Sidaamaho maa labbaaronna Sidaamaho mitto ikka woy ደግሞ mittimmate ledo amadamtino horo aana haranchunni shiima hasaawa assine, hattono Sidaamu qoqqowo ikkate hasi'nummohu mayiraati, qoqqowo ikki kawa noorichi maati, qoqqowo ikkanke afi'noommo kaayyo garu horonsi'ne noommo, garu horonsi'rate ma assa hasiissawo, Sidaami daga qoqqowo ikkate agartaa keeshshituri maati, hattee afidhu yanna yannantenni hattee afidhawo gede annu annunku Sidaamu ilamanni wede ilamanni woy ደግሞ qansichinni ma agarrayi yitaate aana harancho hedo soorrirateetina hanni kalaa Bare, እንግዲህ ያው baalunku anfummonte gede Sidaamaho mittimma gobbate deerrino ikko Sidaamu umosi kalqete egensiisate konneeti yinayikki qeechi noosena, xa tenne yannara Sidaamu mittimma malabbanno yitaate aana hedo worattoranna mittimma hendoye gari no ደግሞ agarroye gari nookkiha ikkiha ikkiro baalinke ma assa hasiissanno yitaate aana haransite hedo worteenna anino shiima ledummo gedensaanni qaxxalle Sidaamu qoqqowo ikki kawa noo kaayyubba hiittoote, hattee kaayyo garu horonsi'ne hee'noommo yitaate aana lende hasaambe teyoonke pirogiraame gundeemmona atera kaayyo eemma. Maahoyye Tsegish, galateemmo. Hige yaw ninkera Sidaamu dagara mittimma maatiro geda jawuno shiimuno ajuno akkaluno afiyo hajooti. Tenne yaw ninke qolle qolle hasaambeemmohuno konne albaanno babbaxxitewo yannara kayinseemmohu giddose amaddino horo xa noo ilamarano ga'iterano daggaaterano lowo geeshsha dancha ikkitewo daafiraati kayinseemmohuna, alba sa'nummo doogo giddo mittimmate mittu ajende aana wo'munku uurrine ka'neentinni qeelle sa'noommo, guma abbinoommo. Dangumo doogo giddo mittu afiinni coyi'noommo, gobba giddo baara wido noohu hiitte baserano noohu mittimmate ka'ne ka'neentinni uurrine halamme hasaambayi danchare loonse sa'noommo, dancha guma adhinoommo. Hatte yannarano tini mittimma alba noo gashshooti shoshshoggite ba'eyooti, mannu gamba yaanokki gede ikkiteyooti, budesi originale albiya yaate annuwa awurranke haadhe daggeyo bude ofolline songine ma'linayiha affini siraatinni afitto haa'ne ka'neentinni daggaatera dagge nootera mallayihanna masaallayi bude originale hakkoye amande ka'neentinni qo'line ninke uminkerano ikko gobbate deerri daanorano danchare loosate halchonkenna giddonke noo laalaatayi ka'ne ka'neentinni hananfoyirino konne albaanina hakku demmo albilicho sufama hasiissawo yine ka'neentinniiti agarrayihu. Ninke qoqqowo ikkinummo gedensaanni sidaamimmate ayimma gobbate deerri kalqete deerri fulte ka'eentinni leella hasiissawo. Hatti leeltawo gede demmo wo'munku contribute assa hasiissawo. Mittu manniwi woynim mitte gaamowi agarrayiha di-ikkiyo. Kuni wo'munku manniwi agarrayiha ikkawo. Ilama wo'manti agarrayita ikkitawo. Fulleemmo qeechi babbaxxeyoha ikkara dandaanno. Wolu jawa qeecha fulara dandaanno, wolu shiima qeecha fulara dandaanno. Kayi ilama wo'manti mitteenni contribute assitawo heeraa daafira mittimma lowo geeshsha hasiissawonke yineeti hendeemmohu. Tennera demmo wo'munku tennera sharrama hasiissawo, mittimma qolate qeechanke fula hasiissawo. Tenne saate xa ninke anganke noore mootimma uurrisi'noyita safantiyota hatte mootimma giddo loosamay noori aanano mittimmate uurrinummo ikkiro abbineemmo gumillete leellanniti noohu. Ninke mittimma giddonketi jawaatte ka'eentinni uurriteenna sidaamimma halaalanya Sidaamu halaale waajjawo, halaale afiyo, halaale agadhawo, halaalu maganoho yaanno, halaale hasawo ofolle kaeentinni hatte originale identity woynim ayimmanke hatte heedhara hasi'neemmo. Hatti yaa techo xa ninkera tenne saate woy tenne yannayi lubbote hee'ne ka'neentinni konne illete la'nayi hee'noommorira calla ikkikkinni gana daggawo ilamarano hakku halaali albaanni ninke annuwanna awurra haadhe dagguhu xa tenne yannayi ilama amaxxite noohu aantete sufama hasiissa. Hakkuyi daafira originaalenke agadhineentinni poletiku karso giddo nookkiha poletiku karso giddo nookkiha identitenke woynim ayimmanke xawisa halaale amaxxine mittimmate uurra hasiissa. Annuwu, amuwu, ejjeetto wedellu mittimmate uurra hasiissawo, mittu afiinni coyi'ra hasiissawonke. Kuni yaa hakkuyinni uurrinummo ikkiro dagankeno horaameeyye ikkitawo, daganke giddo noo qarrano beeqqine ka'ne tira dandiineemmo, loonsummoro lopha dandiineemmo. Ninke demmo hakkuyi qoqqowi deerri calla qoqqowame ganteemmoha di-ikkiyo. Ninke giddo noo mittimma woleho lawishsha ikkitara dandiitawo, wolewa haa'ne ka'neentinni ninkewa noo rosicho massine beeha dandiineemmo. Ninkewa giddonke noo kaajjille woleho beeha dandiineemmo. Ninkewa giddonke noo kaajjille haa'ne fulle ka'neentinni gobbate deerri noo qarra qarra tirate hedo haa'ne shiqa dandiineemmo. Tini lowo geeshsha importantete tenne saate ninkera hasiissawonkete. Ninke mitte dagaati, mitto afoo coyi'neemmoreeti, mitto mannaati. Ninkera badooshshu dinonke. Garete badooshshi gare ku'linayihu gare ebelo ebelo ebel konni gareeti tenne gareeti yinayihu alba adhamate mannu mimmitu ledo adhamawote calla xa'minanna ebeli beetto'ya xa'mirihu hiittee gareeti yine xa'minayita agurranna hakki sa'eoti ninkera noonketi dino. Tenne xaanono originale ikkewoha Sidaamu halaale amande ka'neentinni budenke bayicho qo'la hasiissawonke. Tini mootimmate ledo mittee amadante hara hasiissawote yine hendeemmo daafiraati. Mootimma afi'noommo, sharramme daafurre baantoye baatooshshi mangiste uurrisi'noommo. Mangiste hatti uurritewoti Sidaama labbaata ikka hasiissawose. Sidaamu originale budesi agartewota ikka hasiissa. Karsameyokkiha ikka hasiissawo. Uddi'nayi gari, coyi'nayi gari, loonsayi gari, hasaambayi gari identite originale amaddewota ikka hasiissawo. Poletiku karse burduuqaata ikka dihasiissawo. Halaale coyi'rate poletiku yeemmo wote yegiddi assi hatto yineenna assinayiha di-ikkino. Togoonni sarraaqqineenna assinayiha di-ikkino. Mannu kayinni zemenaawineteno ikkara dandaanno, afa hoongeteno ikkara dandaanno, duuchuri bude lawayi hee'reenna bude laweyokki gari horonsi'raale la'nayi hee'noommo. Ikka dinosi. Lawishshaho mittore kayisummo ikkiro labbaa beetti gonfa qodhe kaeentinni seesallicha ikke kaeentinni uddire fuleyohu gonfuyi darroyita umo usudha dasiisa. Umo bukkichaamo ikke kaeentinni seesallicha ikke siqqo adhe kaeentinni fuleyohaati la'nayihu. Togoori la'noyikkiha gede assine ka'neentinni agurre sa'nayihu roso ikkawo woleho daannohura. Ofolle ka'neentinni coye tirrayi gari, halaale hansayi gari, affini siraati gamba yine malammayi gari, ficheete yannara woynim diru soorro beeddahe la'ne ka'neentinni kiirre Diro kiirre ka'neentinni abbine xaadinse haarduri iilleota lallambayi gari ilamate sa hasiissaareeti kun halchinayi agadhinayi hee'noyireeti. Konne ninke lawiyore ilama afa hasiissawo. Xa tekinolooje dagge haaro ilamara tekinoloojete ledo amadisiisse ka'eentinni xiinxallo assitawo gede kula hasiissawo. Halaalanyu geerchi kula hasiissawo. Halaalanyu bakka konneeti Sidaamu, togooho Sidaamu, togoore la'aho Sidaamu, tenne assaaho Sidaamu, konne loosayi dayinoho Sidaamu, tenne atino assi ga'ara, tenne atino loosi, yanna abbitewo tekinolooje horonsidhe ka'eentinni xiinxallo assite ledi, ate egenno ledi tenne aana busulsi, Sidaamimma leellishi, Tophiyu giddo Sidaamimma leellishi, jawaata ikki, egennaamo ikki, kalqete deerri Sidaamimma leellishi yee geerchu anga wora hasiissawo hajaati tini. Mittimmate uurrine malammayi, halammayi, kaa'lammayi ha'neemmoti tini hasiissaankete, illacha tuga hasiissawote. Poletiku daanno harawo, noowa diurrawo, yannate gari ikkawo. Poletiku demmo umisi doogo haraati doogo noosi. Poletikaho tantano umisiti noosi. Mangistete tantano umisiti noosi. Faro afa hasiissawo. Mangistete tantano dikisantawote, sheke ditawote, umise doogoyi loossawote. Karsante ba'ewo daafiraati Tophiyu deerri tini ninkewa calla noore di ikkino. Wole gobbayidi mangistuwa lophitewotera poletiku umisi faroyi harawo, mangiste kayinni umise doogoyi noosete. Sheke ditawote, kawa ka'a diburduuqantawote, wodho noosete hadhawo, seeru gari hadhawote. Xa Itophiyu giddo mangistetenna poletikaho faro afa hoongoyi daafira baaluri poletika lawe baino. Mannuno seekke bade dafino gamu buuxe. Mangiste mangistete. Sidaamu qoqqowu mootimma mootimmate. Mootimmate giddo umise tantanonni eeli geeshsha dirrisse ka'e loossahu loosu no. Loossaa loosi giddo togoore lumittee loossa. Sidaamu identity amadde ka'entinni originale Sidaama amadde lophara amadde ka'e loossa. Owaante dancha uyitawo. Bushare gibba, moora gibba, dancha gashshoote abbitara loossa. Kuni Sidaamu mangiste loossa originale hasi'nayi loosooti mangiste loossa. Poletiku widoonni poletika loonsayihu loosu poletiku umisi doogoyi woro geeshsha dirrisireoti tantano noosi. Umisi looso loosira, umisi bejete noosi. Miilla fushshitaa fulonni gamba assiraate umisi looso loosira. Miila ikkite ka'eentinni poletiku looso loosa dandaatto, halama dandaatto, kaa'la dandaatto, hatti noowa heedheenna. Na konni daafira ninke mootimma afi'nummo gari mittimmate sharramme xaanono aantete noonketera mittimmanke leellishawo garinni uurra hasiissaanke. Sidaama wo'munku hasiisawo, wo'munku hasiisawo. Sidaama mittuno xiimbayihu dino, badhera qollayihu dino, albira qolle abbinayihu dino, umi deerra fushshine uyinayihu dino, layinki deerra worrayihu dino, sayikki deerra worrayihu dino. Wo'munku umi deerra worrayihu manninke. Sidaamu giddo noohu, Sidaamu mitteenni noohu, gobba noohu, mittimmatenni mitte illee la'amaahu. Konni daafira gobba umisenni xaa yannara alamete deerri, kalqete deerri noorinni ikonoomete baaluri qarru duuchu macciishshinayihu duuchuri busha busha yannaati tini kalqete deerri. Tophiyu deerrino hatto gobba umise togo dancha originale bude amade kaeentinni soolishine woy tiro ikkaare haare shiqaa manna hasidhawo deerraati noohu. Babbaxxewo gari horrantanni babbaxxewo qarra duqqiteeti noohu. Konni daafira ninke mittimmate uurrine uminke originale woyinim Sidaamu ayimma leellishaare haare gobba hige fulate ninke giddeeyonke seekki'ne ka'neentinni mittimmate uurrino. Tini hasiissaankete. Tini lowo geya ninkera wolqate, ilama daggaaterano hexxote. Xa hee'noommorirano hasiisseennanke agadhinanni hee'noommote yaa baxeemmona tennera aana minaalbaat tsegish ati ledattore leddeenna aanche aanteteno wole yannano ikko seekkine lende ka'neentinni hasaambeemmoha ikkanno. Ane widoonnino tenne labbanno. Ishi kalaa Bare lowo geeshsha galaxxeemmo halashshite worootto. Ani lowori ledeemmori dihee'rawo. Tenne kayinsa hee'noommohu yawu manninkeno tenne hawawo yitawo hedo dinonke. La''ansa bissano tenne Sidaamaho mittimma maatiro habbawo yitawo hedo dinonke. Ikkollana kayi yanna yannante kayinseemmo wote daganke mereero gaappe kalaqantaa wote no, laanfe heedhaa wote no, mittimma sheke assaari kalaqamaa wote no, Sidaamu umisi budinni hattee xagga'nara hattee hasaawe kae biddi assi'rara hendeetina dancha dancha hedo kayisootto. Lawishshaho Politikanna Sidaamu bude, politikanna Sidaamu mittimma, politikanna Sidaamu ayimma bada hasiissawo. Xa Sidaamu lowo dancha kaayyo afi're no halaale coorate mayra umisi mangiste uurrisi'riyo, umisi qoqqowo afi'riyo, alba babbaxxiteyo angubba e'anni Sidaamu mitto ikkaakki gede, Sidaamu hasaawaakki gede, Sidaamu budise budesi kaajjishiraakki gede lowo qeecha fultanniiti keeshshiteehu. Tee saiha lemiina sette diro la'noommo. Hakku loonsoyi loosi demmo mageeshshi geeshsha Sidaamu bude shiinnoro, Sidaamu ayimma shiinnoro, affini budenke mageeshshi geeshsha huniyoro, saiha lemiina lamala diro lophinummori mageeshshi geeshsha budenke, balchoomanke, annuwanke abbiteyo dancha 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 budenke anfummokkinni lophinoommoti tini qaangannite. Hattee ledo amadame demmo Sidaama xawisaawokki garinni loworichi ikkanninna Sidaamu su'ma hunanni keeshshiyotaati la'noommo poletikaalino ikko wole wole doogonnina. Xa kayinni hattee baala taashshi'neemmota yanna daggeyo daafira manninke tenne lae baqqi yaanno gede annu geerru bude affiyori halaale affiyori Sidaama bashshowa qoltawo gede tenne lede qaagiissate ikkeyo daafira ani minalbaati tee aana baxxiteyoori ledeemmori dino. Annuwu la''ansa mangistete gashshaano massagaano mangistete giddono umiseti biirooti noohu ingidihi ninke anfoommo deerrinni woganna turizimete biddishshi woy ደግሞ bashshu biddishsha ikkewota biiro hatti yaa zoonete deerrino ikko katammate deerrino ikko woraddate qaballate deerrinni insarano hattoo biirranna hattoo ofisubba noo daafira tennenni Sidaamuha bude qolate looso loosa hasiissanno. Sidaamu ayimmate identity ikkeworicho qolate loosa hasiissanno. Affini budenke Sidaami giddo aye qarri nafu heeriro, aye badooshshi nafu heeriro, ayerichino xiwaari heeriha ikkiha ikkiro affini budinkenni amande affini budenke lossa hakkoye demmo dagganno ilamara sayinseemmo geeshsha assa hasiisseyo daafira tenne afe mannu xa noo kaayyo garunni horonsirawo gedeeti. Betele qoqqowo ikkanke ledo ayeno anga wodhe konne togo asse yaa bashsho Sidaamu mitto ikkawokki gede assina keeshshini tetsino gatteyo yitaate hedo noonke. Gatteyokkiha nafu ikkiha ikkiro xa hattee hoo'late kaayyo afi'noommo daafira tenne kaayyonke daganke garu horonsira hasiissawo. Albi coye lawanna calla albi gede albi aliidiri influensa assitawo woluudu danganga wortira yitawo yinanni deama dihasiissawo. Maati baihu budinke yite geerru akkawaawe akkawaawete hasaabbe ka'e hakkoye budenke ilamate sa'awo gede loosa hasiissawo. Wedelluno hatto ingidihi tenne saiha lame diro sae sasu diri giddo daggeyo mittimma Sidaama mageeshshi geeshsha transfer assiteyoro, mageeshshi geeshsha soorriteyoro, Sidaama mageeshshi geeshsha gobbate sayisse kalqete deerri egensiisseyoro baalunku la'noommo. Hatti maybele, hatti wolqa, hatti mittimma umo higa hasiissawo. Teera demmo betele albaanoori geerru annuwu ammanote minna massagaano gashshootu aana noori uminsa mitto ikkite lawishshunni daga massaga hasiissawo daafira tenne aana kaajjine loosa hasiissawo. Hatto ikka hoongummoha ikkiha ikkiro gobbate deerri noore toqaqqoma didandiineemmo. Challenge ikonometeno politikuno ikko woliri dagga noonketa qeelle fula dandiineemmokki daafira manninke mittimmate aana kaajjisha hasiissawo. Afrika hayyo baala mittimma Sidaamuta qolate, Sidaamu bude qolate, Sidaamu balchooma qolate kaajje loosa hasiissawo yita sokka sayisateeti. Layinki hasaawinke umira hingeemmo wote yaa wona yinummonte gede tini shiimare taxxine keeshshinoommo daafira umo hinge daanke gallatsatenna kuyi ka'a qaxxalle programma loonseemmota raa ikkeyo daafira seeda yanna dihasaambeemmona. Layinki hasaawinke ikkannohu yaw Sidaamu qoqqowo ikkinkunni xa ingidihi mito 10 agana ikkeyo danchurichi lowori la'nayi hee'noommori no, hattono lowori astakakkalama hasiissaari no. Hattee calla ikkikkinni daganke umose hasidhe sharrantuhu mayiraati? Su'ma afirateeti? Qoqqowu ledo amadame daannorichi babbaxxiteyo kaayyo no. Hattino lawishshaho loosu kaayyo kalaqate ledo amadamehunni Sidaamu baalanka mitto asse Sidaama calla ikkikki Sidaami giddo ilame lophiyoha mitto asse amade harate huneetino. Babbaxxiteyo Capacity building yinayte woy ደግሞ ilama ikkado ikkitawo gede assate loonsayri lowori hasiisaari no qoqqowo ikkate ledo amadisiise Sidaamu daga baalanta horaameeyye assatena tenne ledo amadame hanni Sidaamu qoqqowi giddo noori dancha budeeti yaatto woy ደግሞ la'nanni hee'noommori kaajje qaxxala hasiissawo yaattorinna ደግሞ tenne woyyeessate koye koye assa hasiissawo ekele koye assa hasiissawo yitaate aana lamunku hanni hedo worre annu annunku ninke qeechino heerara dandaanno Sidaamu ilama gede baara widoo hee'noommo Sidaamino gashshaanote qeechi heerara dandaanno, geerru qeechi heerara dandaanno, rosaanote qeechi heerara dandaanno, wedellu qeechi heerara dandaannona hanni tee aana harancho hedo worre techonke pirogiraame gundeemmona hanni Sidaama Sidaamu qoqqowo ikkinku noo kaayyubba tee ledo amadante nooti malabbawo hatteeno garu horonsi'ne hee'noommo woyyeessate demmo ma assa hasiissawo yitaate aana hedo worattora bare atera kaayyo eemmo. Maahoyye Tsaggish, yaw hige Sidaamu qoqqowo ikkinku woy mootimma xintante ka'neentinni looso hananfinkunni yaw loonsoyiri kaimuyi loosama hasiissaari loosamayti noohu. Loosamewori giddonni yoottotera minaalbaati yaw konni albaanni babbaxxitewo yannara hasaamboommori no mitturi mannu expectation woy mannu agarooshshi lowo geya daafuriyono daafira mannu sharramayino keeshshiyo daafira lowo godda''amano iillitewosi daafira mannu expect assaari woy agarooshshisi lowo geeshsha birxe fuliyoha ikkeyota konni albaanni kayinse coyi'noommona mannu agarooshshe mitte yanna yaw mitte hinge calla loonse woy mittu diri calla loonse ka'neentinni manna wo'manka wo'munkura iillisha hooga dandiinanni yaw wolqa xa'maare ikkiyo daafira togoori yaw kalqete deerrino nooreeti. Tenne yannanni kayinni looso hooggewo manni wolqa kiiro alamete woy kalqete deerri beteley yannate dayino xibbi kaeyohunni lowo geya hala'litayi hadhewoti kalqete deerri la'nayi hee'noommotena ninkewa hinge marreemmo wote xa qoqqowo ikkinummo gedensaanni mootimmate deerrinni manna qaxarate assinanni hee'noyi doogo giddo mitte dancha woy pozitiivete laoommote ani maati koye qoqqowu biiro dagitte owaantenna mannu jiro latishshi biirooti yinanniti loossanni noo looso yaw social miidiyaho harunsanniiti la''anni noommohu. Hakkiino sae SMN aana loonsoyi qixxaawubbanniiti macciishshanni noommohu. Hatte biiro loossanni noo loosi lowo geeshsha dancha ikkeyotanna ani laoommorino macciishshoommorino giddonke yaw hendeemmori ikkanna la''ankenni lowo geeshsha hagiidhinoommota tenne kayisa hasireemmo. Korkaatuno ninke konni albaanni Sidaami giddono ikko wole Tophiyu giddono banxummowa marre ka'neentinni hettisamme sa'ne noonke qixxaawonni rosu qixxaawonni ronsoommo ogimmanni loosoho gaamamme ka'neentinni loosate mannu hare babbaxxitewo basera loosanna la'nanniiti sa'noommohu. Muli yanni kawa yaw Tophiyu deerri hattoori gatayi dayeenna mannu qarqari qarqarisira loosateeti giyohu. Hakkiinno sae kaeentinni worada qawale yaanni hatto ikke kaeentinni olluu deerri qoqqowame kaeentinni gatawo geeshsha iilleyo. Tini yaw bireke ikka woyinim gatanna hiiqqante gata hasiissaase hajooti. Ninke wolqa afi'neentinni mootimma uminketa uurrisi'ne uminke umonke mannu wolqa gaammeemmo deerrira dangummo geeshsha la'noommore busha ikkewore ga'a ilamate dancha rosicho ikke kaeentinni sa'awokkire koye hiiqqine hune hara hasiissaonke. Tenne loosate aana adhinoyi hee'noyi qaafo konni albaanni noo rosichi niri geeshsha niri geeshsha la'nayi hee'noommo illenke macciishshinayi hee'noommo. Mannu mitto mancho qaxarate fushshinoyi egenshiishshira hakkoye woy giddo loosaa manni noohu hakkaa hige afi'raa kaayyooti woyinim woxe baate kaeentinni afi'raa kaayyo hattoonniiti mannu qaxaramanna la'nayi hee'noommo. Tini ikkitaakki gede hattee hoolle ka'neentinni mannu halaalanya doogoyi borreessame kae la'neenna qixxaawosi rosuyita fonqolono uyinayiha adhe kae fonqoluyi sae gumisi garinni gaamamawo gede hakkoyeno gaamamawo wote dihattee qarqaraho isi ilameyo qarqara la'neenna profayilesi la'neenna kuni tenne qawaleyo kuni konni woradeyo yineenna ikkikkinni hixa kayise Hixa kayise Sidaami giddo hiittee basera no basesiiti mare heerawo hiikkono ilamo hiikkono mare loosate doogosi fano ikkitewo daafira mitte mootimma giddo mitte daga giddo hiitte baserano mare loosa dandaano daafira assinanni hee'noyeri lowo geeshsha dancha. Tenne hakkeeshshi geeshsha tenne hakko gari yuummo gedensaanni xaphoomunni kayinni ninkera qixxaawa hasiissaankeri marichooti noohu gobbate deerri xa gobba noo deerri gobba hasidhawo mannu wolqa deerri ninke qarqarira umosi lopho albillicho daggawote hatte lopho gari taalle ka'neentinni alba hige qaafate tekinolooje lophitayi hadhiyo garinni kompitaante ikkisine woyi hettisamme woluu ledo hiitte baseno dayinohu ledo dange ka'neentinni ninke hettisamme woyi qeelle fonqolo adhine ka'neentinni sa'ne hatte base amadate qixxaawonke maricho labbawo yinayita hatte shiima kayisammora hasireemmo. Konni albaanni no giddonke noo laalaata coyi'nayti sa'noommo. Mannu rosiyo manni, wolqa afi'riyo manni alba hige daanno gede mootimma assa hasiissawo. Manna goshoosha hasiissawo. Qoqqowo abbine ka'neentinni rosiyo manna albaanni worre shiqqi assine eksperte ikke loosaa gede rosicho adhaa gede assine ka'neentinni qixxeessinanni albira hige fule kaeentinni ha're federaalete deerri ikkara dandaanno, Addis Ababu katami astedaaddere ikkara dandaanno. Hatte qarqarira mare kaeentinni fule loose fuleyo baseno danchu su'mi woshshiishayi gobbateno noosire kontribiite assayi loosaa manna wolqa qixxeessa hasiissawo. Hattoo manni hasiisawonke yinanni sa'noommo. Tennera xa la'nayi hee'noommo garinni lowo geeshsha dodammayi hee'noyina kayinni ikkadore assate duuchuri mittee qalxe amade noota la'nayi hee'noommo. Konni daafira noonke wolqanni xa mannaho ikkado manna ikkawo gede assa hasiissawo deerru deerru. Konnira lowo woce fula hoggara dandiitanno. Mannu umisiwa noo egenno woleho sayisawo gede hattoo doogo kalaqa hasiissawo. Woce hakkeechiti fultukkinni rosse daggino wolqa ikkitara dandiitawo, loosu aana noo wolqa ikkitara dandiitawo, ku'u ko'ee noosi rosicho beehe kaeentinni wolqa afidhawo gedenna ikkado ikkite ka'eentinni ga'a Sidaamirano ikko gobbate deerrino kaa'litara mittore loossaa wolqa kalaqate baalunku kontribiite assa hasiissawo yeemmo. Konnira capacity building yinayita woynim training uyine harancho training uyine ka'neentinni manna ikkado ikkawo gede assa hasiissawo. Rosu mini calla rose fuliyo manni rosu mine calla afi'riyo egennonni aantete daggaworira woynim aantete loosa hasiissaworirano ikko tenne yannay loosama hasiissawo loosira ikkado calla ikkewo afi'riyo egenno yine ka'neentinni sammine agura dihasiissawo. Lawishsha la'nummo ikkiro katammanke Hawaasi quchumi umiha ikke hee'reenna badhesii noo katammano aantete lophitayi hadhaa tawa dinonke. Industirubba daggewo, industirubba fannayi hee'noyi la'nayi hee'noommohu. Hatte industirubba ledo daggaati mannu wolqa babbaxxiteewoti tekinolooje haadhe daggaati gobbayidi investimenteeti heedhawo. Hatte investimente daggaawotera ninke uminke wolqa giddo noota qajeelte qixxaabbewota shiqinshe ka'neentinni insara aa hoongummoro insa qixxaabbewotannaa hatte basera hasiissanno wolqa wolewi abbiransa digattanno. Konni daafira ninke katammankera hasiissawota wolqa babbaxxitewo gobba sonke ka'neentinnino tireeninge harancho adhite ka'neentinni qixxaabbe daggawo gede assa dandiineemmo. Konnira lawishshu gede assine kayinsummo ikkiro qoqqowinke haaro Itophiyu giddo haaro qoqqowo ikkasi kainohunni tenne qoqqowo haaro ikkeenna woxu kaa'lo rayine assini gedee millimillo xaanono tekinoloojetenna egennote shiqishshi gara ooso qajeelshitaworira hattoore hasira hasiissanno. Lawishshaho lawo imbaasubba hasira hasiissanno. Imbaasubbate widoonni babbaxxitewo gobba sonke ka'neentinni harancho qajeelshuwa afidhe ka'eentinni dagge konne qoqqowono ikko gobbateno loosse ka'eentinni horo abba dandiitawo ilama kalaqa dandiinanni kaayyo angankeeti noohu. Wole ragaanni la'neemmo wote ninkewi fultewori uminsa ambaasaaddere ikkite hadhewori konne alba ambaasaaddere ikkite ka'eentinni loosse daggewori insa widoonni manna noonsa egennonni woynim bashsho affewo mannano ikko xa loossayi noo manni ledo halante ka'eentinni mitte wolqa gobbara qolte sokke ka'eentinni rossenna qajeelte daggawo gede assa dandiinanni doogo heedhawo daafira tennerano heda hasiissawo. Woce fultukkinni kaayyo kayinni mulla afi'ra dandiinanni doogo wo'miteeti noohu. Lowo geya hasiissawonke tini tenne yanna halaale coyi'rate. Katamma lophitano beteley katammate giddo lowo geya qoropho assa hasiissawo. Katammate giddo shumete uyineenna calla mannu Wole babbaxxeyo handaari rosiyo daye kaeentinni hatte base amade calla loosanna albilicho ha'neemmo yinayti gattara dandiita. Katamu hasirawo mannu wolqa, katamu hasirawoti, katamu hasirawo handaari woynim katamu hasirawo ogimmanni qixxaaweyo manni wolqa hasiissa. Hakkoye katama seekke kaeentinni lophaha assate mannaho keeraancho doogoy mannu millimillo asse investimente goshooshaha assate hakko katami hasiisawo, hakko katami hasirawo mannu wolqa rossiyote hasiissa. Hattono xaphoomunni qoqqowinke giddo babbaxxiteyo basera xiinxallo assa hasiissaro loworiiti no. Xiinxallo nookkiha techo calla fulle ka'neentinni loonsayi loosi lowo horo abba didandiinanni. Lawishshaho la'nummo ikkiro gibrinnu latishshunni gobba lossateno daga horaameeyye assateno lowo geya xiinxallo hasiissa, riisercherootu hasiissa. Tenne hawa dinonke. Xiinxallote irkisameyokki loosi guma dabba. Fayyimmate widoonni hatto xiinxallo hasiissa. Fayyimma xiinxallote irkisantukkinni lowore danchare loosse daffa. Rosu xiinxallote hasiisa. Afuu budu aana xiinxallo hasiissa. Tenne baalate mannu wolqa hasiissa. Tenne xiinxallo assate mannu wolqa mamii abbinanni yini ikkiro noo wolqa horonsira hasiissa. Albaa noori badhee noorira propozaale tsaanfayi borreessinayi gara calla tireeninge uyitawo gede assine ka'ne haaro wolqa umosi giraajuweete assite daggewota rossiyo handaari xiinxallo assitawo gede shiimari gamba assine ka'ne tiime kalanqe shiima pirojekitete fende mangistaawe ikkiteyokki dirijitubba uyitawo gede assiinse ka'ne insa ledo konnekte assiinse ka'ne dodamme shiima fende afidhe ka'entinni xiinxallo loossawo gede assa dandiinanni. Togoori xate Itophiyu giddo busuliyo afirawori duuchuri busulitto ikkiro ati dancha propozaale shiqishiritto ikkiro woxe haadhe abbatto. Xaano hagernayti iseeti. Sidaami giddo lowo xe'o noonke. Lowori gateyonkeri ilama albira qolle ka'neentinni haare harate, ilamate doogo rosiisate, ilama xa noota wolqa horonsi'ne ka'neentinni uminsano horaameeyye ikkite ka'e dagansano horaameeyye assite gobbano horaameeyye assitawo gede assate ninkera halaafinnetu noonke tenne saate. Mootimmate halaafinnetu noose. Wolootahono halaafinnetu no, yuniversituwateno halaafinnetu no. Yuniversite Sidaamu giddo nooti togoore assate babbaxxiteyo harancho training uyite ka'eentinni oosote wolqa lexxitawo gede assa hasiissa. Wolqa rosuyi lexxiteyokki ilama, wolqa tekinoloojete lexxiteyokki ilama ga'a dagansarano horo abbite daffawo, gobbateno horo abbite daffawona xaphi asseemmo wote tenne yannayi woce fushshitaakki woy lowo fulo fushshitaakki doogonni la'ne ka'ne mannu wolqa looso maddabbayetenni ledo gonni legonni woynim mule mitte amadisiinse ka'ne togoota harancho qajeelsha adhite ka'e egenno lexxite gobbansarano dagansarano loosse ka'entinni horo abba dandiitaa wolqano kalaqira hasiissanke. Ninke fushshine hirreemmotano qixxeessira hasiissanke. Fushshine hirreemmo yineemmo wote gobbate deerri Sidaamu qoqqowo ikke mootimma ikke uurrasinni ministere misrabeetaho mannu wolqa koota uyineennano haa'nayti noota anfayi hee'noommo. Katamu astedaadererano ninke qoqqowira koota uyineenna rossiyo wolqa massine ka'neentinni gaama hasiissata Addis Ababu katami giddono ninkera uyinayinke kootu noota afa hasiissa. Baalunku ministere misrabeetirano uyinayinke kootu noota afa hasiissa. Konnira kayinni wolqa hasiissaati hiittoote rossiyote. Fultiyo dagano su'mansa woshshiishshe gobbateno demmo danchare loosse leellishshata ikka hasiissa. Eerpoorteteno ikko babbaxxeyo basera qajeeltiyo wolqa hasiissa. Loonse ka'neentinni ninke ayeewano marre umo heeshshinummokki dagankeno umo heeshshi assinummokki fulleemmore ikka hasiissaanke daafira tenne wolqa woleho fushshinerreemmota qixxeessira hasiissaankena tenne wo'munku assignmente adhe kaeentinni haja la'ansa wo'mu baalunku kontribiite assa hasiissaawore asse kaeentinni irko assa hasiissaawore asse dureeyye irko assa hasiissawo dureeyye irko assa hasiissawo shiima ooso gamba yite ka'eentinni shiima wolqa hasidhe ka'e loossaawore ikkiro shiima saante liqiissite ka'e shiima saante kaa'lite ka'e hatte wolqa looso e'awo gede assa hasiissawo. Mootimmate widoo loonsa heedhore mootimma loosa hasiissawo. Yuniversite widoonni wonamu gede loosa hasiissawore loosa hasiissawo. Katamu gashshooti widoonni በተለይ katamu gashshooti widoonni loosa hasiissawore loosa hasiissawo. Baxxiteyo wolqa umosi Sidaamuyita rossiyota assa dandaa noonke. Rossiyota babbaxxiteyo qajeelsha adhite ka'eentinni wolqa lexxiteyota rossiyota afa hasiissawo. Surrensa qayyara soorranteyota seekkite la'aata gobbate deerri la'aata dagansa seekkite agartaata tekinoloje hadhayi noo doogo afa dandiitaata hattee assa hasiissawonke. Na wolewi daggaa wolqa investimentete goshoonshe abbineenna daggaa wolqa hasidhawo manni manni ninkewa qixxaawewu heera hasiissa. Gobba hasidhawo manni federaalete mangiste hasidhawo manni qixxaawewu manni ninkewa heera hasiissawona tenne xaphoomunni gamba assine ka'neentinni hasaawinke aana kayinsoommota ajayi ajeenna shiimare noonke wolqa loonse ka'neentinni leellisha hasiissawonke yine ka'neen deemmo daafiraati kayinsoommona. Minaalbaati Tsegish ani kayisoomote aana ati ledatto heeriro ledde ka'eentinni beteley kaapasite biyildingete aana wolqa mannuyita gotti assate meyaata labbaaha insa aana fokese assine ka'neentinni loonse shiima geya gottine ka'neentinni leella hasiissawonke. Tenne yannayi agarrayi deerri aana dihee'noommo. Qixxaambe ka'neentinni gottine leella hasiissawonke naa yitaata kayisateetina galateemmo. Ishi bare lowo geeshsha galaxxeemmo anino yaw dambetenni halashshite kayisootto minalbaat kayisoottori giddo roorurichi albirano ikkiha ikkiro hojji bande pirogiraame loosa dandiinayireeti. Tenne aana lemisaale yuniversitete qeechi ma ikka hasiissawo Sidaami giddo noo yuniversitubba taatera mulu pirogiraame lowohunni loosa dandiine dureeyyete qeechi ma ikka hasiissawo gashshootu qeechi ma ikka hasiissawo hattono ninkehu rosiyo manni umosi kompitante assate ma assa hasiissawo gillesebete deerrinni. Mikniyaatum xa lowohu minalbaati attitudete soorrono woy ደግሞ laote soorrono daa hasiissaahu ninkehu rose kae hakkiicho akkawaawete hige Sidaami giddo calla loose heereemmo yitawo lao soorrama hasiissawo tini. Daganke gobbate deerrinni fulte kompitante ikkite Sidaamano umonsano hirtaare umonsano egensiissaare ikka hasiissawo. Hirtaa yeemmo wote Sidaamano egensiissaare Sidaamano leellishshaare afeyokkihura Sidaaminni deennoho yineenna noonsa aqimeno leellishshaare ikka hasiissawona tee aana kaajjine baalunku loosa hasiissawo. Hakkuu gobbaanni mangiste calla abbitawo soorro diheedhawo. Annu annunku qeechanke fula hasiissawo. Wona yiitto gede Sidaama riqibbe babbaxxiteyo bayicho noori baxxeyohunni lawishshaho NGObba hattoori aana capacity buildingete aana manna ikkado assate babbaxxiteyo training uutaari gobbate deerri daggaa wote umosi Sidaami widira higge daggawo gede babbaxxiteyo gobbara ambaasaadere ikkite noori Sidaamu ilama Sidaami widira hattoore xiiwa hasiissawo. Gashshootu babbaxxiteyo imbaasubba ledo communication woy ደግሞ xaado kalaqa hasiissawo. Babbaxxiteyo gobba turistoota investeroota Sidaami giddora koyisa hasiissawo. Tenne ደግሞ mittenge calla assine woy ደግሞ mittenge calla koyinse agurraare ikkikkinni continuously loosa hasiissaareeti. Hawarro soodo la'ansa dipaartimentubba tenne loosa hasiissawo. Looso kalaqate widoonni ደግሞ mangistete looso calla uune manninke woy ደግሞ wedellinke damooza calla agadhite hakkuinni heedhaare assantenni roore haranchubba teknikinna muyunni haranchubba qajeelsha uunanni looso kalaqqaare assa hasiissa. Tenne gobbara lophiteyo gobbara hee'noommotera la'na hee'noommohu hattoo shiimmammadda biizinese shiimmammadda looso kalaqa mannaati woy ደግሞ kalaqe loosaa mannaati gobbate ekonoomeno umonsano dagano soorranohuna tenne limde qoqqowinke horonsira hasiissawo. Halaale coorate saia honsa gane giddo lowori loonsoeri no, lowori pozitiivirichi no, lowori kayi woyyaawa hasiissaari no hatto noona kayinni loonsoerinni roore ninke kuyi aana roonsiha ikkiro daganke roore woyyeessa dandiinanni yitaate aanaati more focus assine hasaamba hee'noommohuna tenne ledo amadisiinse xano wona yuummonte gede baasare kayisa dandiineemmo. Ikkollana kayinni techo yannate anje noonke harancho yannaralla umonge higanke kuyi ka'a ba'neemmokkita qaagiissateetina kuyi ka'ira kayi kuri topikubba aana umosi seekkine halashshine loonse pirogiraamma loonseemmo. Daganke kayinni wo'mankaricho mangisteewinni wo'mankaricho mitte akaalewinni wo'mankaricho dureeyyewi calla agadhitawokki gede annu annu noo deerrinni noo bayicho qeechasi fula hasiissa. Yuniversitubba tenne yannara lowo qeechi noonsa. Tenne hee'noommo lophiteyo gobbara la'neemmo wote dagate lao soorritaari dagate aqime soorritaari Mangistete roore yuniversitubbate, mangistete roore rossiyo riserchubbate senterubbaatina tee aana baalunku qeecha fula hasiissawo yitawo sokka sayisateeti. Minaalbaat ya kuyi sayinse hasaambumma ikkiro yanna lowohu hadhawo daafira qaxxalle pirogiraame togoori aana haranchunni loonseemmo. Goofimarcho minaalbaat baraasaati sayisatto woy demmo gatiyoori yaattori hoogiha ikkiha ikkiro kowiicho pirogiraamenke kowiicho jeenfeemmo. Kaayyo eemmohe noori nooro nookkiha ikkiro kayinni gudate widira hinge ha'neemmo. Hakkeeshshi geya yawu duuchare kayinsoommo harancho yannano ikkituro ka hasiissawo yine ka'neentinni hendeemmore haranchore kayinsoommo kayi mittore ledeemmore ani maati minaalbaati wona yinummo harinsho giddo manna baalanka mitte hanqafe amada hasiissawo yine mittore kayinsoommori no. Traininge uyinanni wote maricho uyinanni wote mannu baalunku hasiisawo yine ka'neentinni hanqafe amada hasiissawo. Tenne giddo mitticho kayisammora hasireemmoti maati lawiye hedote badooshshi hedote badooshshi no yine ka'neentinni manna wole illee la'a agura dandaa noonke. Tonaa lemina mittikki soni giddooti hee'noommo ninke. Hedote badooshshi yaa jirote ninkera. Babbaxxitewo hedo kayisaa manna mereeronke afira, babbaxxitewo hedo kayisaa manna afa afira gobba umise jirote. Konni daafira beteley dagate hajo ikkitu geeshsha majorite woynim rooriidi anga sumuu yituwa hingeeti ha'nayihu. Mangiste umise loossawu doogo umiseti noose beteley. Hakkuyira sumuu yine ka'neentinni hara hasiissaanke doogora sumuu yine ha'neemmo. Sumuu assitaankekki doogora sumuu yaa hoongamora dandiineemmo. Hattee gin mimmitinke ayirrisamme mimmitonke ayirrinse jironkeeti yine adhine dancha hedooti yine hatto yine ka'neentinni hara hasiissawo baalanka hanqafa dandaa hasiissaanke gobba giddo noo mannira anga hala'line ka'neentinni mittee uurrino yine ka'neentinni godowa fa'na hasiissawo. Egenno baalawa wolqa gamba ikkiro gamba assinikkiro baalunku gamba ikkiro mittore assa dandiitanno. Xa tenne yanna la'nanni hee'noommori qarru batirino dagate giddo. Wolewa kayinni qarru hawame yee moote di horonta gobbate aani baeennana mitu mitu kiise hala'litino. Mitu mitu mini duube galayi mitu mini mitu mini hudire galayi. Hakkoye kayi gamba assinikkiro taashsha dandiinanni doogo no. Mittenge huna hoongara dandiinanni. Konni daafira wo'manka manna hanqafe amadate rosichi rosichi heeronke hattee demmo agarsiinse ka'neentinni hara dandaa noonke. Loonseemmo loosi giddo hedote badooshshe adhinenna mimmitonke dandiine hara hoongummo ikkiro lowo guma abba hoongammora dandiineemmo daafira tenne wona gatteyote kaeentinni lede qaagiissateetina tenne tane widoo nooti hakkii sa'eoti yawo albilicho lende ka'neentinni tittirre hasaambeemmori duuchu reerawo wonatino kayisootto qole marro hige hinge daankella egensiisate harancho qixxaawo qixxeessinoommotena ati yawo xaphi assite ka'eentinni qixxaawonke hasaamboommota gudittonkero danchaho yeemmo galateemmo. Kalaa Bare lowo geeshsha galaxxeemmo ayirraddu harunsaanonkenna daa''ataanonke togoo hasaawa babbaxxitewo toppikka aana woy ደግሞ babbaxxewo hasaawi umi aana haa'ne ki'newa kuyi ka'a hala'ladunni shinqeemmo. Hasaawu assineemmohu baalu mittu badooshshi nookkiha Sidaamu daga Sidaamimmatenni Sidaami giddo ilaminoha Sidaamu ledo qarra beeqqa keeshshinoha baalanka horaameeyye assa yine hendeemmoricho poletiku laooshshi ammanote badooshshi nookkiha ki'newa haare haa'ne shinqeemmo. Waanna hedonke mixonke yortonke Sidaamu daga Sidaamu Sidaamu gede gobbate deerrino ikko kalqete deerrino woyyaayowa iilleenna la''ate ikkitewo daafira teera baala kaa'lo assanno yitawo hedubbano ikkito babbaxxewo wosinate aana hedo aannoha koyinsanni kuyi ka'a ki'newa haa'ne shinqeemmota kawaanni qole xawisanni techo pirogiraame ani Tseggaye Saamueelihunna hatto Baraasi hasaawunni tekniketenni Saamueel Sukkaarehu kaa'lanninke ledonke keeshshiyo ki'ne harunsaanonkenna daa''ataanonke pirogiraamenke harunsitinanni kaimunni goofimarchu geeshsha ledonke keeshshitinohura lowohunni daa''ataanonke su'minni woy ደግሞ Sidaamu Miidiyu Neetiworke su'minni galatanni wole barra wole pirogiraame wole qixxaawo haa'ne ki'newa shinqammo geeshsha keerunni keeru xaadonke.